fi di Huw Ellis Hughes a dwi'n dod o Bodeder yn Ynys Môn. Doeddwn i ddim yn mynd i prifysgol yn mis Medi, felly dwi'n meddwl na hwn oedd y peth gorau iddo fi. Dwi'n meddwl gen i fi'r gradda digon da i fynd i prifysgol, felly nes i dewis syth ddod at CRIW i wneud y prentisiaid. Ac o'n i wedi gwneud digon o waith media and production yn coleg i ddod allan iddo, so. Yn teimlo fatha, fyswn i wedi cael job ond efo gobeithio anyway. Fatha, wneud digon da i allu gael swydd ar diwedd sydd yn medru mynd â fi yn bell i bywyd. Fatha, cael tal da, gwaith da, dwi'n medru wneud fatha sydd mae pobl yn medru recognisio chdi o, so, ie.